Le video thar le ei hung kir nawk ta a. Reaction sawt tak el ei lo hang bansan ta a. Khawvel pumpui hriet hi accident-na rapthlak tak el Air India vuongna lo accident-na a khan khawvel huopa chanchin lo ngaihai chun ei lo hriet tawl ring a um a. Eini tlangmi Lallamnunthem Singson kha nu kha a hla an hung siem a. Video thar tak khawm ning a ta, chu le chun ei hung kir nawk ta a. Chu chu hla chu react-na ei lo hang nei ding a nih. Lunglai a ṭhawng em em a. Po khawm ni sien la, ei hla react-na dinga lo hang lut chawt a le di. Songwriter Lalzawmlien Gangte, music, oh, studio videographer, sponsor, Gangte hai hla phuok a nih. Anni an family sungkuo khat chengna a nu le pa lai hun zawng a ni naw phawt a. Na len nau van hui leng kawng chu ka den ka nau Nunthem. Sapkang khawpi zuon ding hi lo ham. Lungngai lo a tawng dawn thei lo, khuolsin na chan zing ham. Ka hin itna lawm lawm e ka nau ngai um. Ka hin ngaina lawm lawm e ka nau baw. Na chun nun ka hin hawm thaw dan hi a nai ka thaw zo baw. Aw baw, na nun ka thaw zo baw. A hlim thla maw, Instagram-a hai an hung lak vel a. A hlim thla hmel mawi tak ei hmu, thina nunrawng a chunga a hung zar hi. A nuhai ta ding chun chu, cabin crew-a hin mi ṭhen tam tak tling thei lo, tling phak, hieng anga sin channa nasa tak, a sin chau el channa ni lovin thina chen a tlung hi. Eini mani ngeia khawm hang insuongtuo inla chu, ieng tawkin a na in ei um ding ti chu ei hriet thei le accident an tuokna chungchang khawm hin hmu theiin ei nei a. A hla thu an hung, a hluk an hung pek dana a saktu nu le hin, a hla hluka hin ngaina, i mei te lungna em em ti hrietna le, ni mei hang ti ding, i mei te sad, lonely, sad, lungngai tieng hluk hrim hrim kha a ni a. Anga ei zuk ngaia inthok khawm khan lung a them khawp el a. A hmel ṭhat le nuhai ta ding chen chu. Len nau hui len kawng sunga. A fel hmel dan el hlak hi maw. Ka den na um ding dan. A hla hi, a thu hi, ka ei hriet zeu zeu a chu. Ka gel gel nan hahsa ka sai. A bik takin, a hla thu hre hai ning le hai sin la lem chu. Thawkim thaw lo na mun tam takin an ṭawng ei hriet naw le. Na hi tai ka na. A poi ka ti thei a ni, kawng a kan ṭawng ka hriet naw. Ka hin itna lawm lawm e ka nau ngai um. Ka hin ngaina lawm lawm e ka nau baw. A hla innem a hin. Lungril a thleng. A saktu nu hin lungril le tak zetin a sak ti khawm hmu theina um a nih. A tuorpui em em. Na len goal cheng le na pai cheng, na ngai lo koima um lo. A nap bawk a nih e. A rapthlak a nih thina kha chu. Se tawh theina um lo, na pan ban zal na sang nan te. Hlau hla si lo zenin kan nau ngai um. Van nuoi chi tin nam tin hetna hi e. Insung min a hawm thaw dan hi, aw bawi hla sein. Nun thiem, aw bawi, ka nau. Kiu taluo. Hla sein, aw bawi, Pathien thil gon zo hin te. Tawi go bangin hung dawn thak kit thei hi le chun ka nuom e, aw bawi. Khawvel accident-na chu a rapthlak pawl chu ning a ta. A sung le kuohai ta dinga ei hang dawn chun a ruong, ama ni ti hmel khawm hre thei lo rak khawpa kangdar le khang anga accident an hang tuok kha a hmasa takin lungna em em thil a hung ni a. Chu khela chun eini tlangmi chu Imphal ei la hang lut thei nawk naw a, thina tuok chen, khang anga rapthlak chen ei hang tuok khawm khan, Meitei mi pakhat Chalranghai chu a thina khan ama chu indirect-in Imphal an hang thawn tlung thei a. Eini chu Imphal-a khawm lut thei loin a hang um nawk pei a. Khanghai khawm kha, lungna sietna rapthlak tak tuok lai. Thina hi mani a ei tuok naw chun a nat zie le a rinum zie hi ei hriet ngai naw a. Awle, ieng po khawm ni sien la, kha chena khan reaction ei hung thaw thei nawk ni sien la. Guys, in rengin ni hmang inhawi le.